Akespan Imphal, Wahengbom Washington Pau Pajeri. Rajapal Ajay Kumar Bhala Nangasi Imphal Gini Lakutida Leba, Arban Hatta, Manipuri International Textile Expo, Manitex Lisangani Kunmanga Hudokre. Thoram to the Wangang Bada Rajapal Nahai, Manitex Asi, Subnagi, Piro Lamadi Design Gi Oiba Mela Amanate, Masi, Manipurgi Kutsa Haiba Madi, Asemba Masak Kutok Sanabagi, Sautok Saningai Oiraba Thoram Amani. Raija Sikiting Amari Tampaki Kangluk Kudimaki, Masagi Oiba Top Topa, Pishalon Sagi Oiba Heritage Lajay, Magna Hai, Mela Sina, Mausadagi Sanarapa Masung, Innovation Anigi Marakta, Tongama Oiduna, Aikogi Artisan Singbu, Jati Yamadi, Malengu Oibakatel Singer Samnahali, Magna Hai. This expo is therefore a proud moment for all of us. It offers a vibrant platform for our artisans and entrepreneurs to showcase their creations before a global audience and to strengthen the Manipur brand, a brand that stands for authenticity, elegance, and eco-friendly craftsmanship. By bringing together international buyers, designers, and trade partners, Manitex opens new doors for collaboration and export. It allows the world to see that Manipur offers not just products, but stories woven with skill, patience, and pride. Weaving a Sustainable Future, Global Fashion da Manipur ki Handloom Heritage Haiba Tim da Pangtok Liba Mela Asi, Raija ki Textile, Commerce Amadi Industry Bibhag Amadi, Directorate of Handloom and Textile Sapun Nashin Bane. Thoramatuda National Handloom Development Program ki Makada, Pishakol, Lising Ohum, Amadi Ate Kuchukulai Singchu Yantoki, ex-trainee artisan, Humpudashu, Kuchukulai Lane Bagi Sel Gitangbang Piki. Rajapalna National Amsung State Award Singi Data Book Amadi Handloom Amsung Textile Gi Lisingani Kuntaruki Calendar Chu Putoki. Thasi Kunmatwidagi Kuntrapauba Imphal Gi Hapta Kangjebung da Pangtokadoriba Manipur Sangai Festival da Stall Hanging Basingna Online Gi Kutang da Application Pichilak Payagani Haina Raijagi Trade Commerce Amsung Industries Directorate Kicherolamana Hairi. Application sing www.shangaistall.in da hayengdagi hauraga thasi tara hundoi phawda thajilakpa yagani draw of lots na thasi tara marigi ayuk pung tara da pangthokani haina chu cherola duna makhatari Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi Bande Bharat Namo Bharat amasung Amrit Bharat kumba rail gari singasina Bharat ki railways ki next generation ki yumpham oiri Uttar Pradesh ki Varanasi da Anova Bande Bharat Express Railgari Mari Lamthaba gi Thoram da Miyam da Wangang bada Pradhan Mantri na hai Miram gi lam koibe sing na phawba Bande Bharat Railgari singasi ubada angak papoknare mahang na hai Haujik Bande Bharat Express Railgari Sama Humpu Hena Laibak asida cheli Bande Bharat Railgari sing lamthaba gi Thoram da Kendra gi Rail Mantri Ashwini Vaishnav amasung Uttar Pradesh ki Mukhyamantri Yogi Adityanath saruk yakhi Shri Modi na hayeng Uttarakhand chatuna Raijadu Sem ki basahi kunmanga surakpagi Silver Jubilee Thoram da saruk yagani Thoram da Pradhan Mantri na commemorative postal samama puthokpaga loinana miyam da wangangani Rashtrapati Draupadi Murmu gi numit taruk ni gi Angola amasung Botswana khongchat hokre masi Bharat ki luchingba amagi Africa gi laibak ani asida chatpa ahanba khongchat ni Khongchat asina laloliti ngaksel amasung miyam ki marakta leinaba mari hena phagal hannabagi lamda akanba miyang changli mahaki ahanba khongchat Rashtrapati na Angola da ngasi thungani Srimati Murmu na laibak aduda thasigi taramathoi phawba leiduna Angola gi Rashtrapati Joao Lourenço ga tongan ba hiram da wari sanagani mahangna Angola gi parliament su wangang ba loinana November 13 da pangthokadaba Angola gi Yankai Subaningtam Numit Palan Thoram Desar Yagani, Mahagna Angola de Leba, Bharat Machingasu, Unagani. Parliamentary Affairs Mantri Kiren Rijiju na hairi, Sangsat ki Ningtam Mipam, December Amadagi Taramapal Pawasatharagani, Masegi Matangda, Rashtrapati Draupadi Murmu na Ayaba Pikre, Social Media da Tagatwarol da Sri Rijiju na Mipamachi Kanaba amasung Arthaleba ama Oibaga loinana, Ganatantra gi Mapangal Hen Kankal Handuna, Miyamgi, Aningba Apamba Sing Tunghanbangamba ama Oigani Haibagi, Tajaba Pongdokli, Paulo Jere.